Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita pada hari Minggu ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan yang mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata mamasuhi parmingguon, Marete Mahita Sian Buku Ede nomor 125 ayat parjolo sahat rodi ayat patuluhon. Jong Mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu, rap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma, rap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha, mida ibana nasailawon. Las dorohaku di akan mandok tu au, betahita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Ale
na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu na sasadai. Dilehon ho do ibana humopop hami. Mamorsan dosa nami. Sahat tuhau na pinarsilangi. Sai patogu marohanami. Asa unang ganggu rohanami. Maka hoporsiai hasesani dosa nami. Asa unang mandele ami alani dosa nami. Alai asa pos situtu rohanami. Di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 17 ayat parjolo sahatro di ayat paduahon. Tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombawon, manang si oloan, patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ayehona uhumna do sogot, aka na marsineang di goarna, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula
anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam, ai dina onom arido, di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolo di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiyahon, unang ho olo makatindakon hata naso tutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringo tu patik na sapului, odo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka nasogo roha di au. Alai, asido rohaku, di aka nama ribu-ribu, aka namar holong ni roha di au, naso mangalausi patiki. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tapuji ma debata marhite ede nomor 170 sada ayat parjolo saatro di ayat paduahon. Tatopoti madosata nagodangi, tujolo ni debata, tapau dupe marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha, jalana basar doho,
Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni, sai si sama dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni, pasonang, jala apuli mahami, akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaw siyotado umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pitsang-pitsang parhitean ni hasonangatta. Jala binahen dibugang na malum itahilala. Hasangapon ma dibata na dikijang. Amin. Tapuji matuhata marhite ede sian buku ede 110 ayat parjolo dohot ayat paduahon. Tabegema hata ni debata turpuk epistel di ari minggoon ima natar surat di Johannes 4 ayat 4 sahatro di ayat 10 tajaha mamargati soring. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Alai adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibaen naung loja Yesus sian pardalanan. Hudul ma ibana di lapung ni sumuri. Tar di hos ni ari mai. Ainung ngalau aka sisian nai tuhuta manuhor bohal.
Dungi ninna Yesus mangalusi ibana. Aud dibotoho basa-basa ni debata. Jala aud ditadaho na mangido aik inuman sianho. Raoloho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aik na mangulu. Tung umbal gamaho asa oputa si Jakob na mangalehon sumoron di hami, ibana do manginom siani, dohot ianakon na ro di pinahanna. Alay na manginom aek silehonai, na sotupa mauas bei, ro di saleleng-leleng na, ay anggo aek silehonanai, gabe mual doi di bagasan ibana, na mabaor sahat ro di hanguluan si saleleng-leleng na. Amen. Ima sahatna, olat ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jalana upiopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite kor paropuan gabungan.
Tapuji matuhata marhite ede nomor 830 ayat parjolo dohot ayat patuluhon. Tahati dakon ma hapor siaot tai, songon na hinati dakon ni dongata na saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat todi parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di penghuman ni si Latus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua torudung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hutul tu siamon di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusani, disima ibana, paima mulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea, ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tapuji matuhata marhite kor ama Ebenezer.
tabigima tikting namasa di huriata sadarion. Shalom. Warta Jemaat tanggal Minggu 30 Maret 2025 dengan topik Jehovah mangalehon aek hanguluan, Tuhan sumber air kehidupan. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Letare yang menyatakan bersukacitalah bersama-sama. Yesaya 66 ayat 10a. Yang bagian kedua, statistik baptisan. Pada hari ini Minggu 30 Maret 2025, Gereja HKBP Makassar melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak anggota jemaat yang belum menerima baptisan kudus. Adapun anak-anak jemaat yang akan dibaptis sebanyak 1 orang putra dan 2 orang putri. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketiga, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini, Minggu 30 Maret 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang bagian kedua, pada hari Minggu tanggal 6 April 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk operasional Huria HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Yang ketujuh, pelayanan ibadah atau kebaktian wilayah. Hari Selasa tanggal 1 April 2025 di rumah keluarga Amang Roy FH Simanjuntak SE MM Inang H. Boru Naibaho SE dengan alamat Grand River View Golden Road nomor 26 Tanjung Bunga, wilayah Galilea. Di tanggal Sabtu 5 April 2025 di rumah keluarga Amang S. Sianipar Inang SP Boru Pasaribu dengan alamat Gedung Sekolah Minggu, wilayah Efesus. Kebaktian masuk pukul 19.30 WITA. Yang bagian ke-8, pengumuman. A1, ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 30 Maret 2025, paduan suara yang melayani di ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan pada hari Kamis. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Dan pada hari Minggu tanggal 6 April 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah di minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu tanggal 6 Maret 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galilea. A3, sosialisasi program Satu Dalam Kasih Lembaga Alkitab Indonesia 2025. Pada hari Minggu 6 April 2025 yang akan datang, mulai pukul 11 sampai dengan selesai atau setelah selesai ibadah minggu, bertempat di Gedung Ibadah Bahasa Batak
Lembaga Alkitab Indonesia akan melaksanakan sosialisasi program SDK LAI 2025 kepada jemaat HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. A4, pencarian dana KMKO Arsitektur Unhas. Pada hari ini Minggu 30 Maret 2025, Panitia Retret KMKO Arsitektur 19 Universitas Hasanuddin mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka melaksanakan retret. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A5, kebaktian memberangkatkan ujian anak sekolah. Pada hari Minggu 6 April 2025 yang akan datang, gereja kita akan mengadakan ibadah memberangkatkan ujian kenaikan kelas dan ujian sekolah atau ujian akhir bagi seluruh anak dari tingkat SD, SMP, SMU, dan perguruan tinggi. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak, masuk pukul 15 WITA atau jam 3 sore. Dihimbau kepada anak bersama orang tua untuk menghadirinya. Tuhan Yesus memberkati. A6, ucapan syukur dan ramah tamah Punguan Amah. Pada hari Kamis 3 April 2025, Punguan Amah HKBP Makassar dan keluarga akan melaksanakan ucapan syukur dan ramah tamah bertempat di Sopotalenta dimulai pukul 10.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situabe Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya Wenai Baho, KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Eje Sitorus, C Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Nyonya MP Siletonga, F Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya Situa Ate Simanjuntak, SLN Boru Siahaan. Yang kesembilan, Inang Nyonya V Silaban, R Boru Pakpahan. Yang kesepuluh, Amang H Sitorus Pane. Yang kesebelas, Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. Yang ke-12, Amang SPP Pasaribu. Yang ke-13, Inang Nyonya DJ Gultom A Boru Samosir. Yang ke-14, Inang Nyonya Situa J Pasaribu R Boru Marpaung. Adapun warga yang sakit dirawat di rumah dan di rumah sakit. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari 31 Maret sampai dengan 6 April 2025, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya.
Yang bagian ke-9, keuangan. Saldo kas pertanggal 29 Maret 2025 sebesar Rp550.725. Demikianlah warta kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji Matuhata Marhite buku Ede nomor 712 ayat parjolo sampai selanjutnya laos tapasahat ma peliata.
Damini debata na sumurong siyan salut na roha. Ima mangarajaya ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang. Hatani debata nanay taripar dihita di minggu letarion imana tersurat di 4 Musa 20 sada memuka ayat 10 sahatu ayat 20. 4 Musa 20 sada ayat 10 sahatu ayat 20. Hujahama di tengah-tengah. Edi puji-pujian ni Israel. Dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bonani duluk abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhat Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Borhat Muse nasida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon namardalan di halongonan namarharoroan sian partalpahan ni halak Amori ai Arnonido parbolatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori. Alani ido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jehovah mardonokon waheb di supa dohot mardonokon akasunge di Arnon. Tole Muse habuasan ni akasunge akan nama baur tukan inganan jala mangariori di pertalpahan ni Moab. Borhat Muse nasida siani tubir manang sumur ima sumuri nanidok ni Jehovah tu Musa. Papungu mabangsoi asa ahu mangalehon aik inumon tu nasida. Ujuima dia dehon halak Israel hatani deon bicat maho ale sumur maredetari par mahamu. Ima sumur nahinali ni aka iduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian aka tukot na sidaitahe. Dungi borhat Muse na sida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel, jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot turura na di ladang ni Moab, na patodong dohot pucu ni Pisga, panatapan tukan halongonan ido sahat. Usaha di hati Indonesia akan mengakenang. Kemudian berangkatlah orang Israel lalu berkemah di Obot. Berangkatlah mereka dari Obot lalu berkemah dekat reruntuhan di Abarim, di padang gurun yang di sebelah timur Moab. Dari situ berangkatlah mereka lalu berkemah di lembah Jered. Dari situ berangkat mereka lalu berkemah di seberang sungai Arnon yang di padang gurun dan yang keluar dari daerah orang Amori sebab sungai Arnon ialah batas Moab di antara orang Moab dan orang Amori. Itulah sebabnya dikatakan dalam kitab peperangan Tuhan, Waheb di Sufa dan lembah-lembah di sungai Arnon. Dan lereng lembah-lembah, lereng itu terbentang ke tempat di mana terletak kota Ar dan bersandar pada batas daerah Moab.
Dari sana mereka ke Bir. Inilah sumur di mana Tuhan berfirman kepada Musa, kumpulkanlah bangsa itu, maka aku akan memberikan air kepada mereka. Pada waktu itu orang Israel menyanyikan nyanyian ini, berbual-buallah hai sumur. Mari kita bernyanyi berbalas-balasan karena sumur yang digali oleh raja-raja, yang dikorek oleh kaum bangsawan di antara bangsa itu dengan tongkat-tongkat kerajaan, dengan tongkat-tongkat mereka, dan dari padang gurun mereka ke Matana, dan dari Matana ke Nahaliel, dari Nahaliel ke Bamot, dan dari Bamot ke lembah yang di daerah Moab dekat puncak gunung Pisga yang menghadap padang gurun belantara. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus, minggu ta sedarion, minggu letare, namar lapatan marlas niroha mahamu. Marlas niroha mahamu. Asa jauh-jauh tu hita saunari marlas niroha. Ido no marga di ngulu ni John ma molo dapat do pelas niroha, dau arsak niroha, dau parukilon, dau sitaonon, dau nama bain gabedang marlas niroha hita di bagasan nguluta. Alani di jauh tu hita marletare, marlas niroha hita sedarion. Macam luar biasa do cara dipakai debata manugu-nugu bangso na asamarlas ni roha na sida jala bahkan buih na sida marid di taripar, marid di berbalas-balasan ala dihilala na sida padonganion do pangaramotion di debata di bagasan ngulu na sida. Nangpe sebelum masuk na sida tu tano kanan gudang huta na ikut dibulus na sida. Molo tajahan akin mace gudang do hutai na binulus na sida. Molo sosala adong dorai 10 huta di patorang holad dina 10 ayati na ikoboluson na sida adorang sosahat na sida tu tano kanan alay nunga majonok tano kanan be manang nunga jonok be sungai Jordan na naing boluson na sida di tiki turpuhon manang di konteks ni turpuhon didongani diramoti dijaga debata na sida marpida-pida lao sahat tu tujuan jala disarihot debata ahana dibutuhkan nasida terlumobi ma pasobbu uas nasida ay ternyata halak na semardalan bahkan halak na semarpida-pida godang do dihawason jala semauas doi sianima di parade jala dilehot debata nagabe aik inumon nasida didok nakin di sumur Bir sudiru hitam menadabirate kemungkinan na danga pala boto pasti na alam nga liling biron sianod do kata bir ubain na dibain adong bir batuduhon isin na minum bir dang mauas be memang imaka taktik manak cara ni aka pemasaran dibae guarna na songoni alai neng dohonot ta mangko barhod doi ia biri ima mual si inumon sumur inganan ni aik na bui tainum na pasobbu uas. Marlas ni roha mabangsoi dung adong jala dung dihilala nasida jala dung dirasahon nasida bohade bata manarihon nasida dang diloas debata nasida mauas dang diloas debatan nasida dang dapotan pasobbu ahanani hirim nasida di bagasan nguluna alai debata bertindak debata mangaradi sumur nagabe mual nagabe pasobbu uas nasida nuaing taida ma di masata di pertikiatan nuaing asa pasobbu uasta tentu ikon hilalot tama songona hilalani halak Israel. Alai taida ma jala tahu bukon ma tu topik minggu na di badihita. Di dok Jehovah mangalehon aik hanguluan
Tuhan sumber air kehidupan. Marlas ni roha dihubungkan tu Tuhan sumber air kehidupan. Halak na mangolu di perjalanan na di tonga-tonga ni Portibion, pasti do gudang na tahawason. Songon halak Israel. Perjalanan panjang pasti membutuhkan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita, termasuk air. Allah pasti do mauas sita molo dia ka perjalanan. Molo bangsa Israel nakid di kuaria ka kota-kota nanaing si dalanan na manang nahuta nanaing si boluson na alai yang gohita di partikian nuaing na merdala dohita marhiti akka partikian na muba-uba. Bodo adong nuaing istila na sering tabigi na berubah-ubah zaman na tabolus nuah. Allah setiap zaman pasti do adong disiaka kebutuhan na mendesak naikon penuhata di bagasan ngolutta. Termasuk di era teknologion sudah kita membutuhkan teknologi. Allah sudah kita mauas ahado perbue manang hasil teknologi nabui pakyota lau nikmatata di bagasan ngulut. Dohot di sudi zaman song nataro nakin tabutuhkan doi di bagasan nguluta lau pasok buas ta'ala salah satu habitat ni jolma. Salah satu kebutuhan ni jolma selalu do adong nahurang di bagasan ngulu. Dakya sikop, dakya puas jolma di bagasan ngulu anggo siya kadiriota. Taida ma di sudi hal. Dari sudut ekonomi manusia tidak akan pernah puas. Dia akan mencari terus mencari. Ido bena sona somal tadok mamora situtu alai seberusaha depe mengelului. Song kudok di pertangyangan di wilayah Galatia nunga namora situtu ka pejabat-pejabat alai macegudang dope bahkan berusaha korupsi segudang-gudang na. Itu na terjadi song di Pertamina te. Tang nabi noto si dia ke jini Pertamina. Molo komisaris utama na hubigi lebih hurang 200 juta per bulan. Song ini muse satu direksi tentu antara 100 sampai 200 juta per bulan. Molo sian hitung-hitungan ni hita padang nabi noto bi. Kalau pacarian ni sahalak ol sata orai, alena sida tiap bulan harus mengalir. Asing dope na lain-lain, itu hanya gajinya mungkin atau tunjangannya. Alai justru akaido muse na menggorogoti asa lebih kaya lagi. Totudoh notama karena mereka selalu haus nang penong gudang. Ido benar sedidok contoh, songon na minum air laut do. Anggotu ekonomion, manang anggotu keuanganon, anggotu na perlu didagingon, saya diinum matua mauas. Karena di topi laut nggak dibotor, kalau air laut diminum akan semakin haus, tidak akan pernah puas. Asa songonido nang dingolu para tahun, alahirah kula di para tahun, dohot do nang di keinginan, kenikmatan dunia. Dakya puas jolma di kenikmatan dunia kalau hanya mengandalkan dirinya, mengandalkan pikirannya. Pasti mauas di kenikmatan-kenikmatan dunia. Ido songon boru Samaria na di barane baru di natajaha nakin di episteli. Ay sugar tajaha selanjutnya ay macegudang suamina, 5 suamina. Mungkin dia selalu melihat kenikmatan duniawi. Takkolani natai dan waing nani hawason ni jolman waing dipartikin waing. Dia mau lebih tinggi dari orang lain. Dengan sebutan waingon, dia lebih berkuasa dari orang lain. Macam-macam cara ni jolman waing lau mengejar kuasa.
Macam cara ni jolma asal lebih berkuasa ibana sian donganna, lebih berkuasa sian halak, batu duhon di sido dihilala ibana kemapananna, kemakmuranna. Terdusmai molo dihalak batak, hamoraun, hagabiun, do tasangapon. Tahawas di sudah dia makawaso ni, sudah dia berusaha di hamoraun, di hasangapon. Dohot dia gabiun. Alai taida manon buhado hita asa unang gabe uas inas merajalila uasina setotong mabekita gabe dakya puas sita di bagasan nguluta marhite sian turpuhon manang marhite sian hatani debata. Tuhan adalah sumber air kehidupan. Aik ima salah satu manang na paling vital na boleh mengatasi kehausan. Bahkan air adalah salah satu sumber kehidupan manusia yang paling vital di dunia ini. Tung mau lihat di debata, tunggu di leh gudang air di Portibio. Asugari songot di padang guru kita, pasti rohita susah, pasti susah jol masudi. Taida ma molo didongata di padang gurun umargado aik sian miak. Angko dihitan waing umura do pemiak aik sian miak. Ala ido kebutuhan na paling vital di nguluni jol. Taida ma secara pribadi hujaha dan pala huoto ni ada kia be huji. Molojolma minum air saliling 2 bulan bodo mangulu. Jadi tang pola manga kita holan na minum terus IKB mungkin adong mara stok siat tubuh teh dipakai mah antara ni 8 minggu bodo pe terus mangulu kita. Alai molo suta inu maik nang pe mangak kita sa gudang-gudang na pita mangan alay dang minu pita dang adong aik masuk tu pamatang tay holan 4 hari pe dang na binoto be sungod dia nguluta mungkin ngay kontos alay dak mo tayo ati barang baradi macuba engkau dak ya pe cuba memang holak hujaha doi pasahat tu hita ati barang nong tahar rupani hanya 4 hari tidak masuk air sama sekali, alai makanan yang lain masuk. Alau hola setiap mangan ngeter song naso di somol so minum lau solo nama ipartosna. Alai mulate masuk na tarok nakin di parade di bata aiki maci gudang di tonga-tonga ni Portibion bahkan na pola manuhor hola na mempermudahi ta do benna gabi komanor aiki ta. Ben tatuhor misalnya kulu tatuhor aqua hola na mempermudahi tadu na tatuhor alai adong do dipersiapkan gudang sungai gudang mata air na bui tabuat sa sitong na laho membutuhi kehidupan ta sehari-hari. Lau sido kebaran na dipakai Yesus kebutuhan na vital air. Ima gabe gobaran tu kebutuhan manusia na vital di bagasan nguluna, kebutuhan hidup masa kini dan kebutuhan hidup di masa depan, yaitu kehidupan yang kekal. Halak nasor mui minum be untuk kebutuhan di dalam kehidupan dunia, apalagi untuk kehidupan yang kekal, berarti dia sudah mati. Ima molota ida mana tahu koni sian sudut hapor siaon manang sian sudut panadota di asini rohani debata di hita. Ala moloso hatani debata na mengkarami hita manang moloso hatani debata na mangula di hita di parngulota sigano pari pasti do gabe sega pikirata sega parngulota ala saya digerogoti kehausak kita. Tung hatani debatado na mangotapi jolma, tung hatani debatado na gabi mabangarem hita asa unang seberusaha holan na memenuhi kehausan di bagasan mulut.
Ang kesuatan di debata na membatasi kita mencari, pasti banyak orang menghalalkan segala cara untuk mengambil dalam hidup. Alai ala nang diwatapi sian hata ni debata didok unako manako. Salah satu dua rem di hita untuk mengurangi kehausan akan harta. Asa unang gabi artai mengerajai hita, unang gabi artai mabak kita di perjalanan gabi susah di tonga-tonga ni portibion. Kenyataan halak na sehola berusaha di nalahu memenuhi harta, gudang do gabi lam tu hasisiga. Hasisiga na rupani mau taidak kapi jabat nuaing gabi gudang ma di penjara. Asugari lam diteliti adong nakin pagi. Salah satu statement siya nakahalak na sa pengamat madok paanggo pejabat ni hitaon nuaing pejabat ni Indonesia nuaing nga gumudang na mangulo na bergelimang di bagasan korupsi. Takolan korupsi di uang, korupsi waktu, dohot korupsi nang di jabatan. Ay didok nakin di pandangan nai dia kerja di Bank Indonesia, mula pejabat di Bank Indonesia dan dalam dohot lebih luar biasa ni. Alai dohot lebih bana musai gabi komisaris di bank-bank na asing. Itu sangat luar biasa. Asa siani mata ida dang ngadok kapina puas jolma maoloh lah siya kadirionna alai halak na porsea di sido molo naong hata ni debata na mga lehon sob ni wasta gabi buhita tarem ahana tahirim ahana taharapon di tonga-tonga ni portibio. Jala halak na mauwas di bagasan ngoluna song natadok na kinakakenikmatan tanpa dibatasi pasti biadab setiap yak kamanga kainang. Itu yang do dileo debata di hita ngulu gabi jolma hita anggodang dileo debata ngulu di hita sarupa di hita setiap do takka na bibasi. Tangan dong rem na. Tang diboto ila. Tarsong ni magobaran ni akahalak naso dilehod debata jalan na sumajalo ngulu na siya debata di bagasan ngulu na. Asa halak naung majalo ngulu na siya debata, ido na mampu menikmati nguluon, bahkan ido na boy merasa puas di bagasan ngulu na, nang pesongo dia kondisina. Tadokma. Molo di lansia hudok doi nadia di Jumati, memang ikut dohnot tado ngulu ni jolma dia jakko debata di tonga-tonga ni portibion bukan hanya untuk berhasil. Sotung tahilala molo gagal hita berarti debata meninggal hok kita. Molo gagal hita seolah-olah debata dang rap dohot kita. Manang dohnot tama molo gagal hita di usaha do di pangulota seolah-olah debata tidak peduli dengan kita. Tahu, peduli. Ala disude perdalanan ninguluta las niroha jut niroha di sido debata hadir di bagasan pangulota. Di sido debata mangurupi hita. Jadi dang sona somal tadok dang ikon kesuksesan ukuran Allah bekerja dalam kehidupan kita bukan. Allah taida ma sian haroro ni Yesus na naing si pesta honota manang siala sonota na naing siraya honota ro iba na sian hasangapon na ditinggal hodo hasangapon na dia rela menderita untuk mengangkat penderitaan manusia. Dia rela mati untuk mengangkat manusia dari kematian supaya kita memperoleh hidup yang kekal. Luar biasa dui molo tarenungkan. Berarti molo dong pehu paru kilhon nuaing, molo dong penapasora tahu totong doau marpos niroha tu debata, marlas niroha tu debata, manang marletare di debata, ata gabi bui ibana marletare di bagasan ngulu. Termasuk manuaing akamang inang nadong nuaing nadohot ibadah live streaming, ati bapiak di rumah sakit, tang dohonot tamolo marsahip penadiuhum debata, manang natininggal honi debata. Di loas debata dui ikut tadelani di bagasan nguluta. Alai porsea hita di debata.
hagugun do tuaso ni debata mangurupi hita. Ala halak na boy manada pangaramoti do padonganion dohot di pasu-pasu na pinasaan ni debata dohot gugu na pinasaan ni debata di sido hita marletare. Letare bukan hanya untuk ketawa. Letare bukan hanya untuk bersenang-senang, tetapi dia menikmati dan mensyukuri berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Itulah letare di nguduni halak na persea. Jala asaboy marletare hita di bagasan perjalanan ni nguluta, ima argani sumber air hidup di bagasan nguluta. Aik hanguduani ima Jesus naurotu tonga-tonga ni pertibion na nidok na nakin di Johannes Sopati. Ibana naurotu tonga-tonga ni pertibion. Ibana do pasobu nasa uwasta di bagasan nguluta. Aha nani hawa somu inang, aha nani hawa somu amang di bagasan ngolum, aha nani hirimmu, aha cita-citam. Pasahat tu debata, adong do alusna, jala sia debata do tajalo, alusni jala pasu-pasu tu hita, lau mangalehon sobbuni natahilala di bagasan ngolum. Ala ido haroro ni debata. Ido haroro ni debata na gabi jolma, ido haroro ni debata di bagasan Jesus Kristus, asay molo di bagasan las ni roha hita, di loas hita gabi pasu-pasu, jala molo di bagasan juk ni roha, di loas hita gabi marlas ni roha di pamona kita siya parukilon. Molo ta jalo, jala molo ta auhon, ima aik hanguluani, molo ta paporsiay haroro ni Jesus di tonga-tonga ni pertibion. Na paling luar biasa ngono ni halak ng majalo aik hanguluan, bukan hanya untuk dia, tetapi juga itu akan mengalir ke orang lain, itu akan mengalir di dunia ini. Asa halak ng majalo ay kahanguluan ni gabi dohot doi habaoran ni ay kahanguluan tuak kana asing. Ido beda ni halak ng majalo ay hanguluan, molo halak na sa majalo ay hanguluan, so natadon na kana sehora pasok buwas na dia hanya membentengi dirinya, dia akan membuat untuk hanya untuk dia, tetapi orang yang selalu menerima air hidup manang air hanguluani, dia akan mau berperan menjadi sumber air hidup kepada orang lain. Ido benda gabi adong istilah ni nasi somal tadok di pasu-pasu hamu, asa gabi pasu-pasu hamu tu pertibion, asa pasu-pasu hamu tu na asing. Ala dang tartahak kita dang tersipak kita molo tajalo pasu-pasu ni debata, itu pasti kita salurkan kepada orang lain. Kalau itu kita rasakan, kalau itu kita yakini bersumber dari Allah. Allah yang kita taruh dotong bersumber dia hola siak gogoku habis taroku dang boy hola dia udah dah nina. Imetong molo nguduni halak nasi merasa hanya dirina. Sianima hina argani halak naung manada jalan naung majalo sumber air kehidupan di bagasan Yesus Kristus, dia akan mengalirkan juga air hanguduani di tonga-tonga ni parngudon. Alani akamanga kenang. Adong tulu garis besar son los kesimpulan mora tuhita di nalau majalo do makanguduhon turpuhon. Na perjulu ingot ma sangat berharga kata letare bagi hidup orang percaya. Sangat penting letare. Apapun yang terjadi, berletarelah, bersukacitalah apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Untuk bersukacita di dalam kehidupan kita, ingat dan percayalah bahwa Tuhan senantiasa menyertai dan melindungi kita dalam setiap proses perjalanan kita, perjalanan sukacita atau duka cita. Tuhan selalu beserta kita dan Tuhan selalu menguatkan kita dan Tuhan selalu memberi yang terbaik dalam kehidupan kita. Dan orang yang merasa dan meyakini bahwa Tuhan bersama, dia akan yakin Tuhan akan memperlengkapi, menyediakan segala sesuatu di dalam dunia. Apalagi air kehidupan menjadi
modal kita di dalam kehidupan ini untuk bisa menikmati apa yang Tuhan berikan kepada kita, dan juga modal kita untuk bisa kita menikmati kehidupan yang kekal. Air kehidupan itu sangat penting bagi kehidupan kita. Itulah kehadiran Yesus, itulah kehadiran Allah menjadi manusia di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Matang yang mahita. Mau lihat Tuhan di pasat roh nami diho. Ala di juho do kami asase marlas ni roh kami di bagasan ngudu namion. Molo pitung gudang Tuhan perjalanan ni ngulu nami mamulus akan nauli na denggan. Dohot mamulus gudang aka parukilon tantangan bahkan si taonon nama pe kami marsak. Alai molo huhilala kami. Jala molo hua porsiai kami, hua som do tagugomu do harorom tungulu nami. Nama dongani, nama ngurupi, jala nama nariho kami. Siani mahami, boy marletari marlas ni roha ni ngulu nami. Talumubi dina dilihoko na margai di kami. Ima aik hanguluan. Ido patauhok kami mangalaka merdala di tengah-tengah ni pertibio pasobu nasa uas nami gabi boton nami madok mau lihat bersyukur tuho ahape nahu jalo kami ahape basabasam ahape nahu adupi kami di tengah-tengah ni ngulu nami jalalau saik hanguluan nong pinarademi ido dalan nami asa gabi pasu-pasu kami tu dongan nami tu nahu malia kami di tengah-tengah ni pertibion. Jalan marhiti ay hanguluan ni do gabilos na potak kami. Tungulu na saliling-nililing na nang pinarademi. Atong sayurupi lampataw kami Tuhan makanguluhon hatam makaporsyayho majalo ay hanguluan ni di ngulu nami. Di patama nami laos di bagasan sedarion di tonga-tonga ni huriamon di patupa huriam do padidion na badia tu ya nakon nami. Mari te padidion na badia ni pasaton nami tu harajaon mo akaya nakon nami. Asa kabidohot na sida pernapuna di hanguluan na saliling-nililing. Atong urupi pargugoy pataw kanatorasna. Manugunugu ya nakon nami. Manugunugu akadadanahon hobartulomoni roham. Asa tutu Tuhan hot na sida mardalan, hot na sida mangulu tujuluan nyari di bagasan harajaon. Di batama nami laos di bagasan tikion, pasaton nami do tuho nangakapakubasiyo di tonga-tonga ni uriam. Homa totong na mamasu-masu sudi pakubasiyo na naisipatupon nami, di akapartangyangan, di akapea, do di sudita he na naisiubasan nami. Pakai me Tuhan di salut pakubasyo ni lampajon ako diri nami to. Jala dalan nami madok mauliate to. Dalan nami lamak kilalahon di denggan di basam do pangaramotion do taik hanguluan nong pinasahat mo diham. Jala laos pasaton nami do toho Tuhan apala di bagasat tikyon di sudi kadongan nami na di bagasan persahiton. Inang si matupang buru si manjuntak. Inang banjarnahor buru manulang, inang nona parudian buru pasaribu, amang ahama nurong, inang naibaho buru pasaribu, inang storus buru panjaitan, inang siditonga buru samosir, inang si manjunta buru siahan, inang silaban buru papahan, amang hasitorus pane, inang stanggang buru tabarat, amang SPP pasaribu, amang inang gutom buru samosir, inang pasaribu buru marpaung, doa mungkin akan sahukara kami Tuhan. Natungon nuaing di bagasan hagalion ni pamatang do di bagasa parsahiton. Tukoma Tuhan na mangurupi na sida. Mga leon hay pason, mga liugugo di na sida. Patawa mo na sida Tuhan, mga uhon pasupasum, mga uhon na siniroham, terlumubi hay pason tujuluan niyari. Hasa totong marlas ni roha na sida, marlas ni roha hami, magabiluasom mo hami Tuhan, rap mar parsaurat dia katikina di tengah-tengah ni uriam nang di tengah-tengah dia kaparnguluan nami be. Se pasu-pasumu nang akaubat na pinangan na sida, pasu-pasumu kana morawat na sida losong ni nang akadokter
namurau nasida satotong majupang Tuhan hahi pasoni jupang gugodot las ni roha di nasida. Lasoni Tuhan nang dia kadongan nami namar ulang tahun kelahiran, lasoni do di namar ulang tahun pernikahan. Tua sini roham du nasida pagung kopono nami Tuhan asahoma namang gonggom nasida di padale ninguru nasida depi tujuan nyari. Mauliati ma di umur nagajang na pinasahapmu. Lam tabamu ma umur nagajang di nasida namardongan hahi pason, namardongan las ni roha, jala namardongan kebahagiaan di tonga-tongan ya kaparsari pionna. Asa marulo puluk marlas ni roha nasida Tuhan, makilalahon di sudia sini roham na pinatongomu di nasida di tonga-tongan ni permudunan nang di keluarga nabi. Totong ho Tuhan namangurupi nasida, makilalahon di pasu-pasumi. Asa saya diboto nasida mangudahul lomoni roham, diboto nasida makamulate ho disudi pasu-pasum na pinasahatmu di nasida. Los pasato nami do sudi ruas ni uriam na saya makamulate hon di denggani basam na pinasahatmu tu nasida di na pinasahatna pilihan na ucapan syukur na tu adupamu na badiai. Salam tabamu pasu-pasu di nasida saluhut di tonga-tonga ni permudona do dia kasih ulon na siganupari. Asa martaba-taba las ni roha nasida Tuhan jala lam dihilala nasida hodo mual nasa pasu-pasu do tasini roha di bagasan ngudunam di batama nami laos pasatu nami do tuho nang disudia kadongan nami dia kana marsak marukil talumubi Tuhan nasa mengadubi bencana martaba-taba gudang nina bencana na terjadi nuang Tuhan di tonga-tonga ni Portibion nang di tonga-tonga ni luat nami di bona pasugit tukoma Tuhan namangurupi nasida tukoma Tuhan namangapuli nasida asa daosin nasida arsak ni roha alai manatap dope nasida tu masa depan na dumengkan selalu terlumubi di tongan nami dan na di Myanmar losong nida di Thailand na gudang marujung ngudu ala ni gempa tuhoma nasida Tuhan upasatami terlumubi pangsoi Tuhan urupamu nang pamarita nasida lama pain na dumengkan di masyarakat asabui marsonang ni roha dope nasida jalabui nasida tarapu jalabui nasida memulihkan di pangso nasida dia akan nasiga jalabui misi nasida mangudu normal tujuan niari jalalos pasato nami do Tuhan nangakadongan nami na udang nuang mudik dinalaho merayakan hari raya ni dengan nami baru kamu na asing totong mau Tuhan nama leon las ni rohan nama leon sonang ni roha talumubi dia keperdalaan Tuhan ramotamu dengan namu asakado parmaraan boy marhasonangan nasida sahat wakaduat nabi losong ni nangakaduas ni huriam hati tunggurang tong nuaing Tuhan namulak jalan itu di perdalanan totong mau Tuhan namang aramoti madongani nasida jala totong jagaw mo nasida sabui sahat nasida tu akaluat na nagsida lanana mulak mo siya tuwing anano di bagasan las ni roha jalaw rasi hamisin na sa dusa pangalosyon nami hasaw ng trabat paso-paso ng spastomol ni hami di bagasan Kristus Jesus tangihon jalaw loy mapangiluan nami amin. Tapuji Tuhan marhite edition nomor 712 ayat sada dohot saturusna huhut papung pilihan bahen tu pakta tu diakoni sosial ni huriata.
masuk mahita tu acara padidion nabadia tapada di meditasi nomor 146 ayat 1 dota ayat 2 laos jongjong manon natoras ni dana nanai sididion sadarion. Martang yang mahita. Alia manami na di banua gijang, narodo hami tujulom mabuan akadat danahon, saya si maroham, jalo manasida gabiar nakon, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangyahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mabuandak danak si didion, tangyon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni namadok akasisian nai, pudai hamu masalut bangso, didi hamu manasida tu bakasan goar ni debata ama, dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu gano pari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangis na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea hunaw humsogut tanghon hamu madot hatan atar surat di surat ni si Markus adong maakan na mabuandak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pitchang akasisian na ima na mabuani jadi dunggida Yesus sugu marohana di dokma luas samuma akada danahiro tuau unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajaw ni debata natutudo na hudohon tuhamu manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaw ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maakadat danahi dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siyaw tay rap hamu madok aw porsea atong alusiamu mahata na husukutunot tuhamu na parjulu di pangidohamu noang didio na kadadanahon tubagasan na ni hapursiamu na alusiamu ma na paduahon beha naolo dohamu mamudaya na komunon asa di boto jala dihuton na sida hata ni debata alusiamu ma na patuluhon naolo doham marsuru na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusiamu ma
Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay. Roma musar sila tujuh. Pangido kami jong-jong na toras. Martangiyak kita. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasa tamiyak kadadanahon tuho. Jala di jakon hodo na sida gabe nakon mo marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na sa liling-nililing na. Asi maroham doho dia kanatoras nidak danahon. Sai pargugui jala ajari manasida. Manugunugu dadanahon tuho. Asa rap nasida taruli diaka artani harajaon. Amin. Los jong-jong ita salut nak kamanga kenang. Taparadi dita sian kwede nomor 147 ayat 5.
pasahat mapilian na tapapungon todo pan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salahut sila leon na denggan dot nasa libasan na malutus. Upasa tani masina nilon mito kami pilian nami toho. Sa ijalo may kabiwap na hutus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihan non, pati bulo na radyo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate toho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile. Aliyaman namin na di banua gijang sa penurbadia magwarm, sa Roma harajon, sa South Malaman ni Roham di banutongon son na di banua gijang. Lehon matuhami si daron ng uluan siya pari. Sa samadusa nami son panesa nami di dusa ni dongan na mardusa to kami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahmudi bagasan dami, jala-jala mapasu-pasu siyan Tuhan de Batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Ya, orang tua yang dari baptis anaknya kita berdiri sini untuk disalam. Kita berdiri sini. Doro hako, tok tong
ringan holong mi Tuhan dia marlas ni roha